Ayan, ba't may dugo? May mapula. Sa dugo. Saan ang dugo? Ano yung ibabaw? Yes, dila mo, dila. O, yung ibabaw yung gilagid. Nam-nam! Ikaw talaga nasa dentist. Oh, feel na feel. Oh, daddy is the new dentist. Yay! Hindi na masakit. Nam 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 nam. Nam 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 na. Tama na. Pagaling na yan, ha? Ha? Oh, bukas naman ulit papahida ng ngipin, ha? Oh, Lian, see? Smile. I love you. Oh, gagaling na yan. Basta nagigigil na siya. Bukas ulit naman, ha? Okay. Basta nagigigil na yan, ano. Ang gwapo-gwapo. Oh, good night, everyone. Oh.